que yo estoy bien debajo la casa, pero no de Ginebra. No me veo genial, ni nada espectacular. Solo soy una persona que busca tener un dineral. Las personas nadie más me quiere, pero sí me hostigan. Nadie me ama, pero toda persona que se me acerca queda peor que como estaba.